Kemarin video ini muncul di explore gue dan gue langsung mikir gue harus banget bikin ayam lungsuran yang gue sendiri tuh nggak pernah dengar. Tapi kalau di Bali ini tuh katanya terkenal banget dan beneran guys, kalian gak bakal nyesel kalau bikin ini karena ini enak banget. Pertama-tama kalian bikin dulu ayam bakar yang kemarin gue udah share. Kemarin sengaja gue sisain biar bisa bikin resep ini. Nah, di sini kita cuma pakai bawang merah yang kita iris tipis. Kita akan ulek terasi bakar sama cabai-cabean. Uleknya sampai bener-bener halus baru kita masukin bawang merah yang udah diiris. Nah, ini uleknya sampai basah aja, nggak usah sampai halus. Terus siram minyak panas, diaduk-aduk baru tambahin jeruk limau yang diulek begini. Tambahin ayam yang udah disuir tadi, terus lu aduk-aduk pakai tangan kayak gini, dibejek-bejek dikit biar bumbunya ngeresep. Dan gue nggak lebay, bisa dibilang ini salah satu masakan terenak gue di 2024. Ikutin resep ayam bakar gue kemarin, terus lu bikin kayak gini. Udah makannya pakai nasi hangat aja, auto lo jadi menantu kesayangan saya. Kalau jadi ibu catering, gue auto jadi ibu catering kesayangan juga. Kata gue sih nggak usah kebanyakan diskusi, udah cobain aja, oke? Bye.